Nieoszacowano Hilfa. Było to jakieś pora tydni temu nazad na łączo z Ausreise we góry. Było ono sporu w autoku, wszystkie jak przynależy do porządku, no chnet wszystkie, krom młodego, który wracał do zdrowia po całkonocnym Geburtstagu. Pauza w naszej rajzie, jakoś gnisrogo dziedzina, dość podrzędno kaczma, tako tancbuda, nafolowano net do ostatka lokalnym folklorem. Dwie izby, siedzimy w jednej śnieg, szlukamy pomaluśku kawy, a młody we festelnym stanie nieważkości przerywa się ze stołka na tisz i mamlo plastikowy tisztuch. Łoros do szynków parzą jakiś bykol, paker w takim ludowym przyobleczeniu, taki wiecie, 2x150 kilo, ślepia przekrwione, blank obyło angory, loto między tyszami oby głupi brzescy. Chudy, kaj żeście kurwa jest! Zetwało to chwilka, chłopcowski barzy wnerwione łoboloszenkowe stołki, sznupie pod tiszami, a jeśli tam można, ten chudy się nie zadekował, ludzie letko wylęknięte, łosprowki ucichli, my też stoimy łoto, żeby nie wlazować mu w ślepia, przeca blank nie miarkujemy samtejszych zwykłów, nie? Łoros młody się nasz budzi, ze zadziwieniem rozgląda się naokoło, ostatnio był przeca ze autoku, wystawił graca w kierunku drugiej izby i woła coś ich w tym napranym bidzie. Zatem już zaś prasknął pycholem, jak to śpiewał Wiesław Gołas w kotlet schabowy pani Robany. Ten łozeźlony paker chwilka medykuje, zatem drap gzuje we wskazanym kierunku i wrzeszczy, oby go ze skóry obdzierali. Chudy! My weletki dziwocie, decyzjo, wartko się wykludzamy sam stąd, kątman mogę być nierodze naszej Hilfy, krótkie smówianie się, w to smycy młodego do autoka, w to łostowo co by zabulić, startujemy we okamżyku, łoros ten bykol wkarował nazo do tej izby, smycy ci jakiegoś istnego zaszkrawitel, łozgląda się Fezner wyjść naokoło, ujrzał naszego młodego, napoczynamy we panice śmiatać, a ten bifel ciepie kuno. Dzięki, hopie. Ojgien z Piochu.